Alright, RBB 2275 starting and Pasok. right, let's go. Pasok sa blue. Tayo, legit ba? 3 seconds Diyan kayo. pasok natin. Red box. Red box. Yan, bisa mo kayo. Ako. Ano pala, PU. PU. Dalawa. Uy, malutan kayo dyan. Ayun o. Stop. Sali ka dito. Ito wala tayo epes. Tangina. Ito. Angel. Knock. Go. Tayo matitiis ng goal. Low base. One up. Okay, bulin nyo. DI mo na. One. Up. DI. Atras boy. Atras. Ano sa'yo? Tara. Tara left. Okay, push tayo boys. Macro. One up. DI. Up. DI up. Ay na. Gago. Combo up. One boy. Macro. DI up. Ay na. Combo up. One. Up. Okay. Squall boy. DI up. JD. Combo up. Sanse. One up. Sanse. Combo up. DI up. One up. Mero katabi niya. Combo up. Gago. DI up. One up. Yan, Higit. Huwag nyo nalayan. Combo. Pasok tayo. Red. Right. Right boy. Dali. Compress. 3, 2, 1. Tara push. One. Up. Itabol lahat yan ha. Combo up. Squall ko. Apak red. Pasok boy. One. Up. Yan muna. Atras. Tara na. Baba. Tangina mo, dalawang team. Tara bangs, one. Up. DI up. Combo up. Ba't nandito tong mga to? Babain nga natin boy. Babain natin. Pre. Diretso. Baba, left tayo, left. BL
mo BL. Nice one. Hey, angat boy. Wala, dito na yung main. Angat boy. Wala na, huwag na. Atras. Tumakro, dali. Combo up. One. One. Up. Dos. Press boy, isa. Tara. Ito, siguro. Combo. Nakapor na ito. Tara. Makro, boy. Likod. One. Up. CI. Push. CI up. Jumper up. Up. One. Gitna nyo. Tara. Angat, boy. Light speed. Tara. May miss pa, dali. Angat. Diretso, boy. Angat. Okay, one. Up. Kabit yan. CI. Up. Combo up. Oh, press. Kaya siya. Likod combo up. Ito. Okay. Saan yun? Sa base? Ito. DI. Up. Patay, baba. Ano tayo? Red? Aro. Okay, right. One. Push, angat boy. One, up to. Left. Atras. Likod. Kalahati, bakal. Fighting ako. Okay. So, up one. Up. CI up. Angat, combo up. Pwede nyo, one up. Back. Combo up. One. Okay, angat ba? One up. Okay, press. Angat ba? Angat. Ito si Doso, DOD. Up. DI up. One. Up. Tara. One up to, do to. Okay, makarabay. May saya din. May magano. Harap likod. Ito, arbor. One up. Ito, one up. Missing ko. Pa, likod. One up, si Dos. CI up. Likod na. CI up. Combo up. One. Ikur. One up. Ikur. Combo up. Light niya. Misa. Ito, DI. Aquan. Up. Combo. Up. Arbay. One up, ikur. DI. Baba mo na.
Wala. Puday, si Puday. Rarararara. Press boy, yung isa. Okay, yung isa dyan. Diretso boys. Ba tayo red? Hindi, dito. Left. DI. Ito, macro, dali. 1. Up. Ayun eh. Peso mo ako dyan. Okay. Yung fishing ayaw lumabas. Bigo-bigo. Ayan niya ba? Saan kayo, boy? Wala, hindi bumalik. Tara, boy. 1. Up, ayun o. Asan yung yun? Left. Pared. Sige ko yung bakal, baka meron. Rararara. Meron dun. Okay, combo up. Yodi ko na boy. Tara. So, 1. Up. Beauty. Yeah. Tara. Let's see kaya. 1. Ano? 1. Up. Charge man ah. DI. Up, DI. Up. Ano? Combo up. Boy, 1. Up. DI. Up. Combo up. Okay, baba. Diretso nga base boy. Doa to. Combo. Up. Dito ka boy. Tara. Apera. HP nga boy. Okay, tara. Akuan. Ito, dali. Tangin na mo. Huwag na, baba. 1. Up. Okay, press. Okay, chill muna ta. Maganda yung NS eh. Ito. Maganda NS na ano eh. Palabahan yun. Likuran pala. Rararara. Wala. So. 5. 4. 3. 2. Aquan. Roller ah. 1. Up. Ano? Diaya. Okay, let's speed. 1. Up. STR. Up. STR boy. Combo up. Ako, combo up. Up. DI. Up. 7. Combo up. 1. Very good. 1. Up. Combo. Press good.
Isa dyan. Baba tayo, baba muna. Okay. Okay, diretso muna boy. Pan. Yun, saray to. Okay, diretso na. Ito lang to. Yung party mo. Okay. Agad, 1. Up. Yeah. Combo. Up. So, huwag na. Compress. Ano dyan? Bato. Tara, mako. Ito kaya NS. Tangina mo, biniyay ako ng Borat. Akuan. Up. Yeah. Palaban ng mga alpas. Tigsig din ng mga alpas. Binibigay daw ni PDJ. Tara baba boy. Lobbies mo na. Tara. Patay na lang yung Enes. Pared ulit. Tara left. Base natin ito, diba? Tara. Yung killer dito. Ito, 1. Up. DI. Up. Ayun na. Chrono, RML na naman. Ayun sa'yo, lagay mo sa 0 yung chrono mo. Sino? Tara. Si Aris. Let's go. Ito, Benamir. Tara. Inis niya. Kalaban. Tapos nga, baba tayo. Kalate. Baba tayo. Diyan. Baba. Ito lang, 7. 1. Up. Iminayang. Tara. Dito lang ba? Dito makala. Palubangin natin ng NS dito. Diyan lang. Diyan lang. Nakakina mo. Dito yung main sa kabila eh. Okay, angat. Dali. Akuan. Dali. 1. Up. Ayun o. Yeah, up. Tangina mo, lumabas na yung ano. Naka-BA kasi ako. Apak green. Saka, pang. Apak green. 3, 2, 1, pasok green. Epes gagi na dito pala. Pasok kayo ng
Baba tayo boy, baba. Tururut. One. Up. Biay. Up. Ayun na. Combo. Biay. Up. Hindi mo papatay niyan boy. Combo up. Tingnan. Dumping. Biay up. Yeah? Combo up. Ay, brawler, gago. Ba't mo ko tinakban dito ka? Tsaka lumapit kung kailan patay na. Tara. Samahan natin brawler. Natakbo na. Botok. Okay, compress boy. One up. Biay up. Combo up. Makro, ano siya? Stop. Akuan. Up. Biay. Ito, makro ba? Good. Ano yan? Okay, ito. Tingnan mo nga. One, up. Combo. Okay, left. Okay. One, up. Combo. Tara, baba. Sa loob. Ito. Mga patay dito eh. Koy. One. Ano yan? Right. Ay, isa kayo. Parid tayo, parid. Ano tagal ba kasi inabay? Yan nga. Bukas na bago. Bas boy. Ano tayo match? So, baby oh. Sa baba. Ito na yan. Harap nga yung likod. Saan na yan? Isa dito, ayun oh. May DS. Tangin na yan. Sinolo ko na nga eh. Kinais niya pa mga bulog-bulog. Tara. Let's keep. Okay, may siguro. Tara. Lumalabas ka sing-sing eh. Right nga, right. Left pala, left. Ang inang mapa to. Okay. Right nga boy, right boy. Hindi na pumapasok, hindi na lumalabas. Let's speed. Tara, pasok tayo tunnel boys. Huwag na, main yan.
Misa. Likod nga, likod. Ano, tago sa ano. Macro boy, macro, tagos nyo. Tunnel, dali. Mabas nga, light speed yan. 3. Tara, chrono nga. Tara, push. One, macro. Upper base. Dali, 1. Up. Combo up. Atas nga. Taras. Balik tayo, 3, 2, 1, balik. Aquan, up. Atras nga. Ano siya dyan? Sige, DI, up. Fighting ako, Tara. Dito ka dyan. Emis yung kami. Si Emis siya. Pasok ulit tayo. Tara. Tikit. Akuan. Putang, ina mo. Sayang. Kuha na. Okay, upper base. Uwi tayo. Salubong patay. Salubong ka na, Brella. One up. Ayun na. Squall boy. Yeah. Ano kasi ako eh. Okay, win nyo. Red. Okay, red mo. Pasok red boy. Okay, tayo ko lang. Okay, upper base. Ayun na. Dapat matras sila dyan. Wala na, pumuslat. Agad, pan. Dalawang market pares. Try, dumilid. Press. Wait lang. Kaya siya. Push, upper base. Dali. One up. 1 day lang na. Ang inis yan. Ikot. Pared kami boy. Okay, push na. Hindi na bumalik si Bangaris Wag. Wait tayo. Hindi ano. Ayos mo. Akit nga bakal. Bakal dali, galaw boy, kilos, kagi. Roller. Makro dito lang. Press. Dito lang Yeah. Galaw boy, baka madisi kayo Dito lang, gilid nyo. Pag nakita mo madami Ayun na, dito lang muna. 3. Baba! Galaw! Chrono boy! Tagina mo. Baba! Tagos nyo. Rito mo balik. Tara balik. Habol tayo, dali. Press, sagad nyo, tuldok. Dali, walang MH 1 up. Combo up. Ang inis yan. Nakita. Gali. Sayang. Sige, pasok nyo boy. Sa red. Pasok red. Walang PDC yan, Bakit ito?
Tangina ni Kel, oh. Di ayap to. Siyempre. Tara. Baba. Alubungin natin yan dito. Dito lang, boy. Dito. Kikita yan dito. Tsaka natin galaw. Galaw, ah. Yagi, galaw. Yung iba tingin ng likod, ah. Emi siya. Ayun na. Emi siya, dali. Kupres, boy. Tara na. Get boy. Tuldok. Ayun na. Akuan. Okay, diretso. Diretso. One up. Tangina na, ubos na agad. Di ayap. Tangina mo. Ang konti lang nila. Sayang. Tara, ano tayo pa red ulit? Tangina, konti lang nila. Compress. Ikot. MS mo. Sa likod niya. MS mo, gel. Tako. Gago, puta. Takbo, rela. Nag-inis yan. Ayaw bitaw yung MS. Lalabog. Baba kayo. Baba. Pared kayo. Pasok kayo red. Ano ba? Sige. Pasok kayo red. Hindi ako mamamatay doon. Pasok red, boy! Red! Pasok siya red. Salubong. Meron pa. Ito. Buhay. Box. Wait lang. Meron pa. Nabuhay. Press. Ayaw kasi lumabas ng sink. Ayaw lumabas ng sink eh. Ay, kasi Ruiz. Wala na kalaban eh. Sige, ikot na tayo, boy. Okay, push. Wala. Kalaban. Nawawala yung ano ng takusa. Sa base natin. Ito. Yan na, pumasok. Baba. Angat. Emis sa'yo. Emis mo, Jel. Tara, angat, boy. Angat! One up. Ayun na. Yan, BE. Meron palang ano. Tangina na green sila. Pasok nyo ng red, boy. Okay, salubong. Press, wait lang, yung BL. Tara. Ang sarap boy na ito. Nakasitang kalaban eh. Meron yung ano, yung EXO na ano, kaso kasama ng ENS eh. Andiyan na, sa upper base na yan. Ito. One up. Ano talaga, boy. Hirap naman sumundot yan. Uy, patay yun.
Wala eh. Makro. Sige, let's speed. Galing tayo sa base. Tara. Ito, may naramdaman ako inis dito. Diretso nyo. Diretso. Okay, diretso boy. Wala ka na. Doon na. Bilis nila. Wala kang kalaban boy. Andun lang. One up. Ito. Yan, pumasok. Okay, dito lang. Bigay. Baba. Balik. DI. Up. Dalawa pa kayo. Ang dami nyo ha. Squall boy. One. Up. DI up. Okay. Combo up. Okay na. Apak tayo red. Dali. Apak tayo red. 3, 2, 1. Pasok red. Red. Nahabol yung ito natin. Aquan. Up. Hello. BI up. Combo up. Kaya di mo patay eh. So kaya yun. Balik na baba tayo. Okay, diretso ba yun? Press. Ano siya? Wait. Okay, diretso. Tara. Let's go. Yep. Okay, push. Upper base. Ayun na. Dali. One. Up. Putang ina. Up. Tagina. Hindi ka sila na sumilip. Ayun, di ayap. Ayun na. One up. Combo up. Okay. Yay. Combo up. One. Up. Pa. Paylong. Di ayap. Reta. Combo up. Salubong boy. Likod nyo kami. Base maubos sila kill eh. Maganda yung yung supremacy ng sync eh. Kintabahan natin yun, pwede yun. Okay, push. Ayun o, DI. Up. Likod mo na, one up. Likod mo na. Combo. Makro. Combo up. Nice combo. Likod mo na, DI up. One up. Makro. Combo up. Balik. DI up. One up. Combo up. Sabi mo siya pa. Ito pa. Combo up. Ayun, labanan natin yan. Kalaro tayong ganyan. Best boy, sa green. Meron doon. Ganyan tayo natin.
Okay, press. Isa. Masok kaya sa kabila. Baba. Sa red. Silip na sa red. Okay, diretso boy. One up, ay nang. Yeah. Combo up. Macro, one. Macro, right. Good, macro, one. Up. Yeah. Combo up. One. Macro boy. Atas na, macro. Light speed ka, Armel. Tara, balik. One up. Yeah, up. Combo up. Okay, one. Up. Yeah, up. Combo up. One. Wag na. Sa ano kayo, boy? Pared kayo. Pasok kayo red. Sabay baba. Okay, baba kayo. Tara. Ito, gyro. Up. Tara. Angat. DI. Left. Wala, hindi na pumasok ah. Okay, let's speed. Tara, nanalo ako kay NS. Ayun na, dali. Aquan. Up. Up. Combo up. Sayang. Pa. Dapat doon sa madami. Nag-buffs pala sila doon. Sapa. Green. Pasok ko. Nag-buffs pala sila doon. Sayang. Ala, ano kinain? Batay, baba. Yung sa likod sana muna eh. Macro dito. Macro. Tapos. Galaw. Tara. Kalahati muna, light speed. Tara, 3, 2, 1, tapos left. Macro, left. Ito, 1, up. Yeah. Combo up. Balik kayo ah. 1, up. Yeah. Combo up. Okay na. Tutuloy ko yun. Saan tayo? Sa red tayo, sa red. Ano siya? Papay. Diyan. Isa dyan. Wala na, hindi na sila lumabas. One up to. Tara. DI up to. Combo. Sakit niya. Balik. Ako 1. Macro 1. 1. Up. Combo up. Balboy, DI up. One. Up. DI up.
Wag, squall na, combo up. Roller tutok. Yay. One up. Ayan, patay na. Tayo nakita ni Peaches tumakbo eh. 2, 4, 3,